Salah warisan. Saya Master Ji lah. Terpanggil bersiaran. Tengok rambut pun saya tak sempat taruh minyak lah. Iya, makanya susah loh. Lu tahu gak? Saya tadi buka itu TikTok saya jadi macam gila mau pacak kepala mau terjun dalam sungai. Itu orang Sabah sana dia pergi, dia kata, saya bosku. Lepas itu dia cakap, bersatu, dihantam bersatu, kau, dihantam kau. Mana ada ini macam, tengok. Orang ini macam pemberi kerja kah? Tengok orang kerja. Banyak lah. Bagus lah. Tengok dia kerja macam mana. Bersantai. Rancak, berdosa. Nak ambil. Tu dia. Kencok. Amboi. Macam-macam posting tengok. Tu amboi posting macam-macam. Tambil.